Pozdravite Staniju Dobrojević. A pozvao bih naravno Gabrijelu Pejčev i Acu Živanovića koji će izvesti svoju numeru, a i tačku koliko sam čuo. Sanjao sam noćas, jedno crno oko, leteo sam u snovi, visoko, visoko. Sanjala sam noćas, jedno crno oko, letela sam u snovima, visoko, visoko. Usu ljubim, medna usta, ljubavi, želju pusta. Usnu ljubim, medna usta, ljubavi. Molim vas, jedan veliki aplauz. Ode, Aci, želja. Ode želja. Dakle, videli ste svih 5 devojka, svih 5 kandidatkinja. Ponovit ću još jednom, dakle,